Malem asida faurava magiciansing khudam oina British magician Dynamon singba miyoi kharana awoi bagum miyoi kayagi mitmang maktada ishing mathakta khongna nettuna chatpa mayamsu susoi soidana thengna biram lagani adubu matang asida hainingbadi magic haibasi reality gi opposite onaitenaba natraga asengba malanba haibane mi amabu natraga miyamgi mitta asengba mana sanaba maya adubuni magic adubu taibung pala sida leiriba thawai panba jiba kharadadi miyoiba ekhoina ngamdaba thawna kaya pibirami kaya da ngakna semlamlibano angakpa sing adugi manungda ngase miyamgi mafamna pujarkleba topic asisu adugumlaba jiba kharagi tawngamba aduni madudi insects kharana matau karamna ising mathakta tawduna chatpa ngamlibano haibasini matang sida chatpa nate catwalk ni gana haidori bajala madu natte ko khudam oina aikoina ising leiba mafam singda uriba khoigi ising mapi gana su hainariba water strider loinena isingi nga fabi mirang fishing spider singba kharasi panba yai aduna masigi tin sing asina karamna ising mathak sida tawduna chatlibano haibagi marik sumba scientific oiba reason adu ngasidagidi khangminarase ising asida isingi oiba mahaki top magul ama leijari karino haibatu yengminase madudi ising asigi manungda water molecules sing ase amaga maikai khuding makta sing sinnaduna hadok naba yada bondi oina leinaribane matang asida molecules haibadi sab manaba natraga maradaba elements singi atom ani natraga ani dagi henbana punsinduna semba masak adubani aduna ising asigi molecules asisiu maradaba elements sing haibadi hydrogen amas oxygen ani asina sembane hydrogen dagi atom ani lonena oxygen dagi atom ama asumna H2O haiba water molecules asi semlibane adubu khwaidagi bathak thangba isingi laimai asida leiriba molecules sing asidi makhoigi mathakta makhoiga singsinaduna leiminagadaba molecules amata leitre maramaduna hairiba mathak thangba molecules sing asi isingi manung thangba saruktana hena singsinanaba honai masigi manung lomda singsinbagi shakti asina mathak thangba isingi laimai asida surface tension ama sagalai surface tension haibadi isingi natraga mahi oiba pot amagi laimai da leiba magun amane masina mahi gi saruksing asibu mapangi force amata changhandana thamlibani asigumlaba surface tension asina isingi laimai sibu maril satpa kuyom amagum saklon lawribani mathakta panjakriba ising mapi nga fabi mirang singba sing asidi masagi weight arumba si asuki matik nemi maram asina hairiba tin sing asina nga saigi maril satpa isingi laimai sida tongba matamda piriba force sakti asisu isingi magun ama oiriba surface tension asidagi asuki matik pi masigi matakta makhoina tongba matamda makhoigi makhongsing asisu phaktokuna tongi masina makhoigi masagi weight asisu makhongsing aduda sandoktuna whole body pomba balance tawduna lay maram sing asinani hairiba tin sing asina isingda lupthabagi mahut tawduna khajai gi dimple gum isingi laimaida tak chongduna sanariba